Kong it nu le pa, ute naute, tuni thupha khempeuh i tuinak cih thulu tawh Tonu thu mah kikum nuam lai hang. A masa in ah John a lian 2 a neu 1 pan 5 sim phot ni. A ni thum ni-in Galilee gam Kana khuapi ah mopawi khat om a, tua lai-ah Jesu zong a om hi. Jesu le a nungzuite zong tua mopawi sim dingin kisam hi. Jesu nu in Jesu kiangah, "Amaute in lenggahzu a nei nawn kei uh hi," ci-in a ko hi. Jesu in, "Numei aw, kei tawh bang kisai zenzen ahi hiam? Ka hun a tung nai kei hi," a ci hi. A nu in nasemte kiangah, "Ama hong sawl bangin na hih un," ci-in vaikhak hi. Nu le pa, ute naute, hih Lai Siangtho mun ngaihsunin tedet leng, Topa Jesu in zong a nu pen a thupi sim lohpi, "Numei aw," ci lel hi lo maw? A ci mi tampi tak om hi hang. Tua ahih manin ah tu laitaka Zokam tawh a kipeikhia Lai Siangthote sungah numei cisak nawn loin ah nu aw cisakin laih mawkmawk uh hi. Lai Siangtho pen ei deih banga deihkaih a mawk laih themthum ding hi peuhmah loin ah, mailam saupi en a ahi bang lian a i teikhiat ding kisam pha mahmah hi. Kawl Lai Siangtho, Judah tan gelh Lai Siangtho le Mang Lai Siangtho, Mang Lai Jerusalem Bible sung bang en leng, nu aw na ci peuhmah loin ah numei aw na ci tektek hi. Topa Jesu in a nu pen zahpih simmawh bawlna tawh numei aw a ci na hi lo hi. Ka nu pen numei taktak hi ci-a hong hilh nuam hi zaw hi. Israel mite ngeina tawm en leng numei siangtho, numei kizen a diktat, a cim pil numei, mi tampite nopsak nadinga a nuntakna a piakhia ngam numeite pen numei taktak a na ci bek uh hi. Tua hi-in ah Topa Jesu in hih munah ka nu pen numei suan le gulpi suan galin kido ding ci-a kamsangte gen nawh numeinu, kamsang Isaiah in en un, nungak khat gai-in tapa khat nei dinga a cih nu, nipuan in silhin kha a khe tawh sik a, aksi 12 a tuang kumpi lukhu khu in ah sikciang khu tawh ukna a nei ding tapa a nei numeinu ka nu hi ve aw ci-a hong theihsak nop manin ah numei aw a na ci na hi zaw hi. Hih Kana mopawi ah lenggahzu a bei teh Tonu lungkham ahih manin ah a tapa kiangah lenggahzu bei hi a cih teh Topa Jesu in, "Numei aw, kei tawh bang kisai zenzen ahi hiam? Ka hun tung nai kei," ci-in na dawng hi. Tonu in zong nasemte kiangah, "Ama hong sawl bangin hih un," ci-in a vaikhak hi. Topa Jesu in zong galan 20, galan 30 bang a ta suang thambel guk dimin ah tui dimsak hi. Tua khit teh zuphungpa kiangah puak in ah hawmsak hi. Zuphungpa in ah a cep le a cil mahmah, a lim mahmah lenggahzu na hi hi. Kong it nu le pa, ute naute, Topa Jesu in a him hih nuam nai lo, sem nuam nai lo, a hun tung nai lo, na lamdang bawl hun nai lo hi mah taleh, a nu nget ahih manin ah tua munah a masa pen na lamdang hong bawl in ah tuisik panin ah a lim mahmah lenggahzu na suaksak hi. A hun tung nai lopi bang hanga na lamdang bawl hiam cih leh a it mahmah a nu nget ahih man ahi hi. Kong it nu le pa, ute naute, Tonu belin Tonu tawh kopin ah Tonu pom leng, Topa Jesu thupha i ngah ding hun tung nai ta kei leh Tonu nong ngetsak peuh leh ngah loin om lo ding hi hang. Kong it lawm aw, na deih thuphate a manlanga na ngah nop leh Tonu Maria bel in. Ama lim le vang nuai-ah hong bu in, hong khawl in. Tonun a khut zakin ah tu dong hong samsam lai hi. Ma khawnga kamsang kineih khempeuh, thusuak nei dawi lut khatpeuh na ngetngetsak sangin ah Tonu bel zaw leng thupha ngah zaw ding hi hang. Nung deuh in ah a min mailamah Doctor cih a kigelh mi khat in ah Tonu Maria thu gen in ah, Mazi pen thupha ngah nu hi mah hi. Ahi zong ama kiangah thu ngen un a cihna Lai Siangtho sungah om peuhmah kei, ama kiangah thu nget kul kei ci-in ah tangko hi. Tuapa tawh a tukhawm hi leng tua le Lai Siangtho sungah Tonu Maria kiangah huhna ngen peuhmah kei un a cihna Lai Siangtho om maw ci-in ah dawng nuam ing. Mate a lian 11 a neu 40 sim dih ni. Pasian thugen ahihna hangin ah Pasian thugen mi a sangte in Pasian thugente thaman ngah ding a, mihoih hihna hangin ah mihoih a sang mite in mihoihte thaman ngah ding uh hi. Hih tawh kizui-in ah tanglai mi siangtho mihoihte i ngah leh amaute hamphatna thaman ei zong amaute i zahtak a, i it a, i pom leh ngah ding hi hang. Lai Siangtho lui en pak leng Kumpi nihna a lian 11 a neu 21 ah, tua ciangin amaute in misi khat a vui laitakun amaute a sim dingin a hong pai mi honkhat mu uh a, amau zong a misi uh Elisha han sungah lawnsuk uh hi. A misi in Elisha guhte a sukkhak phetin hing kik a, tua ciangin ama khe-in a ding hi. Kamsangpa Elisha guh sia nangawn in ah vangliatna nei-in misi sa nangawn hingsak kik thei hi. Mun khat en lai ni. Job a lian 42 a neu 8. Job in note adingin thu hong ngetsak ding a, keimah in ama thungetna ka pia ding hi, ci sese hi. Amaute in thu a nget hangin ngah lo hi. Ahi hangin ah Job in a ngetsak tak ciangin Topa Pasian pia bek hi. Sawltak a lian 19 a neu 11 sim lai ni. Pasian in Paul tungtawnin na lamdang lianpi a bawl hi. Ama zat mainul ahi a, a puante ahi zongin cinate kiangah a kipaipih ciangin a natnate uh damin a sunga om dawite zong a taikhia uh hi. Natna bek dam bek tham lo dawi nangawn, mi siangtho Paul i vanzatte nangawnin thupha bawl in ah, vangliatna bawl in ah thu nei hi. Sawltak a lian 5 neu 15 pan 16. Hih bangin sawltakte nasepna hangin kongzingah cinate hong kipua a, Peter hong pai ciangin a limin cinate a liahkhak ding deihin a lupnate le a lupna pekte uh tawh lam gei-ah a koih uh hi. Peter hong pai tak ciang a limin a liahkhak cinate pen in a vekun damna ngah hi. Hih bangin a tanglai kamsang mi siangthote guhsia nangawn in ah misi nangawn thosak bek tham lo, nungzuipite vanzat tuamtuamte le nungzuipi Peter lim nangawn in vangliatna nei a, Job thungetna hang bekin ah a lawmte mawhna mai thei pan ahih leh vantung leitung tuipi le na khempeuh a bawlpa Pasian Topa Jesu pianna tunu ahi Tonu Maria beel leng, Tonu aw, hong thumsak in ci-in ngen leng, ma khawnga thunget siam kamnal khatpeuh ngetsak sangin, i ngetngetsak sangin ah ngah zaw tham pek ding hi hang ci-in i vekin kihanthawn hang. Nakpi takin ka lungdam hi.